Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu sinku di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu sinku di febrüari. E título ta Imágen di Dios Invisibel. Ora nos wak den spil òf wak un potrèt, nos ta mira un imágen di nos mes, pero e ta un representashon plat i di dos dimenshon. Den algun aspekto, un eskultura ta duna un mihó idea, pero tòg e ta hopi leu for di e realidat bibu, vibrante i animá. E konsepto bíbliko di imágen, ounke tin biaha e ta referí na e representashon menor aki, ta sugerí algu mas amplio ainda. Nos ta bai lesa Génesis un bintiseis i bintishete i sinku tres i Promé Korintionan diesinku kuarenta i nuebe i Dos Korintionan tres diesocho i Hebreo dies unu. E ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman, i riba e paranan di shelu, i riba e bestianan di kria, i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. I Dios a krea hende segun su imágen. Segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i muhé el a krea nan. Tempu ku Adam tabata tin shen trinta aña, el a engendrá un yu hòmber segun su mes semehansa, konforme su imágen, i a dun'é e nòmber Sèt. I meskos ku nos a karga e semehansa di hende trahá di stòf, nos lo karga e semehansa di hende selestial tambe. Ma nos tur, ku kara sin velo, mirando manera den un spil e gloria di Señor, ta wòrdu transformá den e mes un imágen di gloria pa gloria, manera dor di e Spiritu di Señor. Pasobra e lei, komo ku e tin solamente un sombra di e bon kosnan ku ta bini i no e forma berdadero mes di e kosnan, nunka por a hasi Esnan ku a hala serka bira perfekto pa medio di e mesun sakrifisio ku nan ta ofresé kontinuamente aña den aña afó. Resumiendo, e vários nifikashonnan di imágen den pasashinan aki, kon nan por diferensiá di e deskripshon di Hesus komo e imágen di Dios? A krea ser humano pa ta mas tantu posibel manera Dios físika, spiritual, relashonal i funshonalmente. Asina mes nan a reflehá e imágen di Dios den sierto aspekto so, i asta esei piká a daña. Pero Hesus ta permití nos mira e Dios invisibel. Esun ku mira mi, Hesus a bisa, a mira e Tata. Juan dieskuater nuebe. E ta semehansa di naturalesa di Dios, Hebreo un tres. E ta e pensamentu di Dios hasí oudibel i karakter di Dios hasí visibel. Nos ta lesa Mateo diesun bintishete i Juan unu unu i dos i dieskuater i diesocho. Dikon únikamente Hesus ta kapas pa revelá e Tata? E ta bisa, Tur kos a wòrdu entregá na mi dor di mi Tata, i ningun hende no konosé e Yu sino e Tata so, ni ningun hende no konosé e Tata sino e Yu so, i esun kaminda na kende e Yu ke revel'é. Na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku Dios. I e Palabra a bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria, gloria manera di e unigénito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. Ningun hende no a mira Dios nunka, e Yu unigénito, kende ta den skochi di e Tata, ta e a hasié konosí. Observá otro maneranan ku Hesus a deskribí su relashon ku Dios Tata. Te awor mi Tata ta traha kontinuamente i ami tambe mester hasi mi trabou. Juan sinku diesshete, Ami ku mi Tata ta un. Juan dies, trinta. Ningun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Juan dieskuater, seis. Tambe Hesus a deskribí su mes repentinamente den un sentido apsoluto den términonan di e nòmber di Dios, Ami ta. Éksodo tres dieskuater. I Dios a bisa Moises, Ami ta esun ku mi ta. I el a bisa, Asina bo mester bisa e yunan di Israel, Ami ta a manda mi serka boso. T'ami ta e pan ku ta duna bida, Juan seis, 35. Ami ta e lus pa mundu, Juan ocho, 12. Ami ta e bon wardadó, Juan dies, 11, 14. Ami ta e resolushon i bida, Juan 11, 25. Ami ta den Tata i Tata ta den mi, Juan 14, 11. Ami ta promé ku Abraham tabata tei, Juan ocho, sinku, ocho. Si Hesus tabata un persona distinto na Dios mes, kiko e lo a nifiká ku eksepshon ku e Tata a manda un ser kreá pa muri pa nos? Dikon esei ta asina radikal i krusialmente diferente for di Dios mes den un persona di Kristu i muriendo pa nos? Amèn amèn rumannan. Esaki ta esun di djadumingu sinku di febrüari, e imágen di Dios invisibel. Danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu. M'a kaba, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwacht abo tambe ta bay hasi di bo, sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui e mesun shèitu di tur dia i keda di chun paso kada un ta un i no keda mi nada mas nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.